Hoş keldi havası. Simferopol, Krım. Ансамбль «Джемиле» находился на гастролях в Грузии. Танцоров пригласили принять участие в нескольких конкурсах-фестивалях. В них состязались лучшие танцевальные коллективы Молдовы, Азербайджана, Армении, Грузии, Казахстана, Турции и других стран. 40 танцоров из Крыма возрастом от 7 до 23 лет представили крымско-татарскую культуру в Батуми и Кабулете. Джемиле показал публике три танца «Hoş keldi avası», «Men giderim Batuma» и «Aqayçıqlar». Крымско-татарские танцы покорили публику и членов жюри. На конкурсе фестиваля «Харира» ансамбль «Джемиле» занял первое место. А на конкурсе Black Sea Star 2022 завоевал гран-при. Men Gruziyağa bardım. Biz oynadımız, birinci yerni aldımız. Sağ oluñız, Cafer oca, bu poyezdka içün. Men Gruziyada pek begendim. Men taptım yañı dostlarım, yañı yerler kördim. Amma eñ yahşısı, biz qırımtatar oyunın balaban sanata kösterdik. Приятной неожиданностью для руководителя ансамбля Джафера Абдувелиева стало приглашение в судейскую комиссию. Cemile ansamblinen Gürcistanğa barıp, birinci yer qazandıq. Soñ bizni çağırdılar daa bir festival-konkursge ve biz anda Gran-pri qazandıq. Biz öz medeniyetimizni kötermek kerekmiz ve bizim halqımız bütün-bütün dünyada başqa insanlar bilmek kerekler. После гастролей танцоры ансамбля «Джемиле» вновь приступили к репетициям. Коллектив обещает радовать поклонников новыми успехами.